Мэңэ-Хаҥалас оройуонун киинигэр Аллараа Бэстээххэ төгүлүн Сатал 2-14 универсальнай быыстапка-дьаарбанка буолла. Итиэннэ илин эңэр бөлөх улуустарын предпринимателлэрэ кыттыылаах төгүрүк остуол ыытылынна салгыр. Аллараа Бэстээххэ төгүлүн ыытыллар Сатал 2-14 универсальнай быыстапка-дьаарбанкага барыта 6-12 кыттаачы республика 5 луһуттан кыттыынылдылар. Мэңэ-Хаҥалас улуһугар предпринимательство сайдытын вопростары ден аттаммыт төгүрүк остуолга Аллараа Бэстээххэ тимир сол кэлбитинен аты эрген промышленный кластерын тоту Итиэннэ индустриальный парканы өлөлети туһунан кэпсэлистилер. Табары тейи саҕанан республикага аҕалалар табар транспортный логистическая киинигэр аһыктаах. Онан төгүрүк остуолга урбанеттар транспортный логистическая киинигэригер интерестяхтарын биллердилер. Кэпсэти түмүңүнен Мэңэ-Хаҥалас улуһун саалтата онна Саха Республикатын инвестиционный сайдытын агентстватын гытта сөбөлөһү түөрестилер. Тимир сол калитен хэбэстэн бу инфраструктура бут федеральный холлар, республика холлары хамай тугаралар бу болар бу быһытнан беги бу кайысханы түргенник ылыннарылаактык жоммо саргабит онно сөптөктүк теринилерге условияны терийге өлүбиттет сүрүн кайысхатын беги бу оңрон тахарар производствога болкомтону урактаакпыт. Быыстапкага народ мастердарын оңхоктара Итиэннэ мебель араас көрүңө Джон көрүүтүгөр турда. Маны серге тыйы каястын продукциятын табара хаматык атыга барда. Беги сылбы задача бу Сатал быыстапка болар. Именно бу предпринимателлэрэ продукцияларын рекламатыгар продукцияларын сбытыгар кемелергене ваннатан бебелин бишченне көсөннөн опыт атастааларга диен. Тиреген олартар диен бола беги болан билген болкомтону урактаакпыт. Bir предпринимательский инвестиционный проекттарын билемнехенлере, ол проекттарын дальше реализацияларыгар, инвестор көрдүллеригер, онна техниканы миске обоснованияны кайдагы расчёттурга өртерге саллар дадашалар. Джон серге быыстапканы сергән сеңәрин көрдө бәйтигер тухалагын адалага атыласта. Маныха 11 төгүлүн ыытыллар Сатал 2-14 универсальный быыстапка-дьаарбанкага кыттыыны ылбыт урбаниттар номинацияларынан наградыла туттулар. Марина Трифонова, Николай Афанасьев, Сахат Левинте, Мэңэ-Хаҥалас.